Хулара. Йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе хула администрацийӗ Шупашкарта машинӑсем лартмалли нумай шайлӑ вырӑнсем хута яма йышӑннӑ. Вӗсем Эгер бульварӗнче, Элмен, Кӑкшӑм урамӗсенче, Октябрь кӗперӗ тата Ярмӑркка ҫи-пуҫ пасарӗ ҫывӑхӗнче ҫӗкленмелле. Палӑртни ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлансан Пичет ҫурчӗ патӗнче те машинӑсем лартмалли вырӑн пулӗ. Мадагаскар суту-илӳ центрӗ ҫумӗнчи кӑҫалах уҫӑлмалла. Унта 300 водитель хӑйӗн хурҫӑ утне хӑварма пултарӗ. Хула администрацийӗ машинӑсем лартмалли вырӑн тума ҫӗр лаптӑкне уйӑрма хирӗҫ мар. Ӑна аукцион мелӗпе сутма шутлать. Анчах строительство ӗҫӗсене хӑй ҫине илекен организацисем ҫукпа пӗрех. Тус фирма, сӑмахран, чи малтан машинӑсем лартмалли ятарлӑ вырӑна ҫӗр айӗнче тунӑ. Чылай укҫа тӑкакланӑ пулин те тупӑшне курайман. Кун хыҫҫӑн машинӑсем лартмалли вырӑна ҫӗр ҫинче нумай шайлӑ тума шутланӑ. Ӑна та хаклӑ пулнӑран пуян ҫынсем ҫеҫ туянма пултараҫҫӗ. Ун пеккисем вара Шупашкарта нумай мар. Ҫакӑ лару-тӑрӑва тата кӑткӑслатать. Вырӑнӗсем пур, вӗсене туянакансем вара ҫук. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Александр Шевлягин каланӑ тӑрӑх, ҫивӗч ыйтӑва татса парас тесен ҫынсене саккунсене пӑхӑнма хӑнӑхтармалла. Хальлӗхе транспорт хатӗрӗсене трасса е ача-пӑча вылямалли лапамсем ҫине лартса хӑварнӑшӑн 500 тенкӗрен пуҫласа 2000 тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Мускавра тата ытларах. Йӗрке пӑсакансене явап тыттармасӑр май ҫук тесе шутлать тӗп архитектор. Ҫапла майпа ҫынсем хӑйсен тимӗр лашисене ятарлӑ вырӑнсене ҫеҫ лартма пуҫласса шанать вӑл. Шупашкарта 29 ҫул пурӑнакан Ярослав Сакович вара ку шухӑшпа килӗшмест. Хӑйӗн автомашинине гаража лартаканскер ҫынсене штраф тӳлеттерсе хӑратма май ҫук тесе шутлать. Гаражлӑ ҫынсем те транспорта пурӑнмалли ҫуртпа юнашар лартма кӑмӑллаҫҫӗ. Асӑрхаттарни вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ мар. Тӗп хулара пурӑнакансенчен 50-60 проценчӗ йӗркене пӑсать тет вӑл. Ҫынсем ятарлӑ вырӑнсем туянччӑр тесен вара хаксене йӳнетме сӗнет. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика.